All the leaves are brown, and the sky is gray. I've been for a walk on a winter's day. Yeah. I'd be safe and warm if I was in LA. Angelo ne s'était jamais douté qu'en formant cette petite troupe de théâtre avec ses amis, le destin le mènerait devant les plus belles opportunités de Del Sol Valley. Il avait 17 ans, c'était un jeune garçon un peu rock'n'roll. Il teignait ses jolis cheveux blonds d'un noir de jais pour paraître plus cool. Tout avait commencé simplement, par des petits sketchs improvisés dans la chambre d'ado d'un de ses amis. Six gamins que la vie amusait, et qui en écrivait les sottises sur des calepins recouverts de stickers et de taches d'encre. Des sketchs un peu bidons, pas vraiment drôles, qui évoluèrent peu à peu vers des petites pièces pas mauvaises. Ils jouèrent dans de drôles de soirées lors de quelques festivals, avant que la joyeuse troupe entre dans la cour des grands avec un glorieux spectacle mis en scène par de grands comédiens du pays qui les avaient repérés. Des tournées, des soirées de spectacles les épuisèrent de leur rythme endiablé. Et puis, aussi amis qu'ils aient pu l'être, et malgré toute la passion qu'ils avaient pu avoir pour le théâtre, la troupe se sépara. Tandis que certains continuaient de construire des petits projets ensemble dans le milieu des scènes de bois et des rideaux rouges, Angelo, lui, nourrissait de nouvelles ambitions. Et le destin, ce vieil ami, lui présenta finalement l'opportunité de sa vie, un petit poste de metteur en scène pour un studio indépendant de Del Sol Valley. Renata souffrait. « Tu es dans la lune !» lui disait-il. « Il s'agirait de grandir !» pestaient les autres. Mais Renata était grande, et elle avait bien les pieds sur terre. Elle était simplement différente, et son entourage ne parvenait pas à la comprendre. Ce qu'elle aimait, c'était regarder des pièces de théâtre, écrire des histoires elle aussi, et puis chanter, bien sûr. Quand elle chantait, plus rien n'avait d'importance, sinon le tempo, les mélodies, le rythme, et ses poumons remplis d'air qui explosaient à chaque tenue de longue note. C'était une délicieuse sensation, presque une addiction. Elle fit une école, puis une autre, tantôt pour le chant et la musique, tantôt pour toute autre chose, car Renata était du genre plutôt indécise et facilement envahie par le doute. Elle fut finalement diplômée de chant et de musique, et put enseigner ça et là, elle aimait vagabonder, s'envoler, et filer droit devant elle, comme des notes, comme une mélodie qui court jusqu'à la fin de la partition. Jusqu'à ce que, un soir, en traînant sur le net, les lunettes de travers et la tresse dépeignée affalées sur son canapé en compagnie d'un paquet de chips, Renata tomba sur un article qui retint son attention. Elle connaissait cette pièce de théâtre. Elle en avait déjà entendu parler à l'époque où elle aimait en voir, mais celle-ci ne l'avait jamais intéressée. Et pourtant, là, elle ne put s'empêcher d'être intriguée. Car c'était une adaptation en film. Oui, exactement, en film, par ce petit studio indépendant qui avait débuté comme une minuscule compagnie. Il n'était plus si petit que ça à présent.
Les années passaient décidément trop vite. Curieuse, Renata se promit d'aller voir le film. Elle prit même des billets d'avant-première et fit le déplacement jusqu'à Del Sol Valley, où il était diffusé. Toute l'équipe serait là. Son cœur manqua un battement quand elle reconnut le metteur en scène et ne put s'empêcher de ressentir une drôle de fierté. Alors, d'après vous, quel destin lie Angelo et Renata? Créez votre propre histoire, retrouvez les foyers et les constructions dans la galerie et continuez de faire vivre ces deux personnages liés d'une façon ou d'une autre par le destin.